Здравствуйте всем. ¿Cómo les va a todos? Díganme cómo les va. Hoy en la clase que vamos a tener va a ser comenzando con las líquidas, las consonantes líquidas. ¿Y qué es exactamente eso? Bueno, son la R y la L. En la fonética y lingüística se le llama a estos sonidos a R y a L como consonantes líquidas. Estas consonantes suelen ser confundidas por algunos parlantes de algunas lenguas extranjeras. Ejemplo, en las lenguas asiáticas, en las lenguas de China, para ser exacto, un ejemplo, las personas, los chinos, no diferencian entre L y R y pronuncian todo como L, ya que su lengua materna carece de este sonido líquido, de una R, y al no tener dos fonemas, estos dos fonemas, no los distinguen lo más mínimo. Pasa lo mismo para lo que es el japonés. Los japoneses tienen un pequeño problema y es que para ellos generalmente varía dependiendo de la persona y del dialecto, pero ellos no tienen L, sino una R, aunque a veces algunos se dicen como lamen, o dicen ramen, depende de la persona. R o la. Ellos no diferencian. En algunas lenguas africanas esto ocurre que la gente tiene solo una L o una R. En el caso de español, nativamente nosotros diferenciamos R de L, pero no diferenciamos L de R en posición inicial. Sigo Ramón y Lamón. Quizás suene parecido porque el español no tiene una R inicial, a menos que estemos acostumbrados como lenguas como el italiano, el japonés, que tienen una R inicial. Y nos hemos acostumbrado a esto, pero el español no tiene R inicial, sino R. O en el caso de los dialectos caribeños, tienen R, como Ramón en lugar de Ramón. Pero a lo que yo iba, el español diferencia estos sonidos. Pero hay ciertos dialectos del español, como el español dominicano, el cual, dependiendo de la zona de donde uno sea, yo por ejemplo, soy de la capital, por ende, yo sufro de lambdacismo. ¿Qué es el lambdacismo? Es la incapacidad de diferenciar entre R y L, pronunciando siempre L como los chinos. En Dominicana esto no es tan exagerado. No es tan exagerado como en China o como pasa en Haití, que creo el haitiano no carece sonido de R y para ellos siempre dicen la, como en vez de rico dicen lico. Nosotros, los dominicanos y también los puertorriqueños pronuncian la R final como una L. En lugar de puerta, decimos puerta. En lugar de cerca, decimos cerca. Otra cosa puede pasar en el sur del país que se llama rotacismo. Algo que yo sufro, pero no exactamente con este sonido. El rotacismo es pronunciar todas las L's y todas las R's como R's bastante fuertes generalmente. En dominicana siempre pasa a final de sílaba. Así que suelta, una persona del sur diría suerta. Una persona que diga local del sur diría locar. Si uno dice él, diría er. También, si no me equivoco, en el sur de España esto ocurre también. Dicen er muchacho, en lo que sería el español de Andalucía. Y también, por último, ya que lo he nombrado, solo falta una parte que es en el Cibao de la República Dominicana, que es el norte, lo que cubre la parte noreste, no, perdón, noroeste del país.
Mi mapa. Mi geografía. Acabo de matar al profesor de sociales y geografía. En la parte noroeste del país, las personas que viven en esta zona confunden la R y la L con la I, que sufren vocalización. Dicen, en vez de alma o arma, dicen aima. En vez de decir al, dicen ay. En lugar de él, dicen ei. Esto se llama vocalización de la L y la R. Pero todo esto no ocurre en ruso, no ocurre. Y no podemos, ojito, no podemos confundir el sonido de la R con la L en posición final. Y esto lo digo para mis queridos compatriotas dominicanos o las personas en cuyo dialecto, como puertorriqueños o andaluces, que estos sonidos no se diferencian del todo. Ahora sí, vamos con los sonidos duros de la R. Ra, ro, ru, ri, re. Vemos ahora cómo es que funciona. Vemos que no es ra, ro, ru, ri, re. No como lo muestran en las películas soviéticas. Las películas soviéticas, perdón, las películas norteamericanas basadas en los tiempos de la Unión Soviética para hacerle contrapropaganda a Rusia, bueno, lo que era la Unión Soviética en esa época, exageraba mucho el sonido de las R's, en especial cuando se doblaban esas películas al español. Y esto yo lo había ya explicado en el alfabeto. Los rusos no diferencian la R de la R. Ellos dicen normalmente ra, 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 ra. Ellos, de hecho, tienen muchos problemas diferenciando R de R en palabras como herrero, ferrocarril, ferretería. Si les ponemos muchas R's con R's, ellos se van a quedar como, wow, con miedo. Porque ellos solo pronuncian la doble R, la R, en lo que sería. Es cuando ellos están haciendo enfático, con un lenguaje enfático. Y hablando de enfático, casi lo olvido con mis compatriotas dominicanos. Nosotros en la República Dominicana, la R, excepto en el sur, se pronuncia como una J con una R. De hecho, los extranjeros nos escuchan así. Si yo digo Ramón, esto es normal para todos los hispanoparlantes menos dominicanos. Pero si yo digo Ramón, Ramón, este sonido es completamente natural para los dominicanos y extraño para los otros hispanoparlantes. Para los dominicanos, no hagamos este sonido, por favor, no. Que existe este sonido escrito como una JR, que no está puesto aquí porque no es tan común. Normalmente se ven préstamos del griego como en la palabra cronos, el dios griego, cronos, o su derivado como cronología sería rono, rano, ranología. Pero, sigo. Vamos con el sonido mío. Tra, tro, tru, tri. Dra, dro, dru, dre. Gra, cro, cru, cri. Gra, gro, gru, gri. Ejemplo de estos sonidos. Tenemos brat, druk, park. Dije park y no palk. No. Diferenciemos. Park, port y no polt. Port, sort, sport. Dije sport y no sport o sport. No. Sport. Pravda, perdón, Mart. Tercero, vemos marca, carta, norma, forma, frase, правда, завтра, завтрак, карта, карты, норма, нормы, форма, формы, фраза,
frase. Esto que vemos aquí son la forma singular y plural. No voy a indicar en esto porque lo que es la pluralización de las palabras es algo tan sencillo, es tan sencillo que es difícil. Y no quiero más porque luego se me escapan. Ya de por sí, ya de por sí esto parece un poquito abrumante. Y nada más estamos con los sonidos, con lo que esta pequeña introducción a la fonética. Seguimos como suenan más palabras. Tenemos para Город, ciudad, паспорт, pasaporte, завтрак, desayuno, рассказ, es un cuento medianamente largo. Fue un cuento de 10, 20 páginas, hecho para adultos o gente joven, no niños, sino desde jóvenes a adultos. Вопрос, вопрос, pregunta, работа, trabajo, a menos que yo quiera работа, дорога, eso es un camino, para camino, como el camino que lleva hacia un lugar, como todos los caminos llevan a Roma, aunque se utilizaría otra palabra, otro sinónimo. Подруга, esta palabra chica, perdón, amiga, pero también significa novia. Ruso, como pasa en el francés, la palabra amiga también puede significar novia. Programa, esto es, ya se imagina en español, programa. Cantora, un cantante. Productos. Vemos rana, temprano. Громко, duramente, el adverbio. Просто, simplemente. Трудно, difícilmente o duramente. Быстро, rápidamente. Два брата, два друга, два раза, два года, два дома. Dos hermanos, два брата, dos amigos, два друга, dos veces, два раза, 2 años, 2 года, 2 casas, 2 дома. Разговор, la palabra разговор es una conversación. Договор es un tratado o un acuerdo para ser exacto. Пароход, сторона. Con esto podemos hacer unas pequeñas preguntas. La palabra дома significa en casa. Брат дома. El hermano está en casa o mi hermano está en casa. Да, дома, sí está en casa. Он здоров. Él está bien. Да, он здоров. Vamos con el femenino. Роза дома. Да, она дома. Она здорова. Да, здорова. Muy bien, vamos ahora con la L. Lo mismo. Vemos la, lo, lu, li, len. Al, ol, ul, lo, lu, la, lu, lo, li. Cosa importante, puede que si uno consume material ruso, en especial si es del norte de Rusia, puede que algunas personas pronuncien la L dura como una W inglesa. Esto suele pasar con estos dialectos norteños, pero es muy raro que ocurra. En especial pasa al final de sílaba. Hay gente que dicen au en lugar de al, au en lugar de o, pero esto es muy dialéctico. Plan, y bueno, más al polaco. Plan, class, glass, club, glava, слова, салат, мало, долго, слово, Volga. Plan, un plan, class, la clase, glass, ojo, la palabra ojo. Club, ya la conocemos, es un club. Glava, la palabra capítulo. Slava, la palabra palabras.
Salad, ensalada. Mala significa poco. Dolga, durante bastante tiempo. Slova, palabra. Volga. Volga es un lugar. Seguimos. Mal, зал, пол, был, мыл, канал, посол, футбол, зал, залы, канал, каналы, план, планы, класс, классы, клуб, клубы. Aquí vemos el uso del verbo ser o estar en pasado. Он был, она была. En ruso, los verbos tienen género en pasado. Tienen género. Он был, él estuvo o era. Она была, ella era o ella estuvo. Он знал, él sabía. Она знала, ella sabía. Он был прав. Él estaba en lo correcto. Она была права. Ella estaba en lo correcto. O ella estaba en lo cierto. Он думал. Él pensaba. Она думала. Ella pensaba. Он играл. Él jugaba o estaba jugando. Она играла. Ella estaba jugando. O ella jugaba. Он был рад. Él estaba feliz. Она была рада. Ella estaba feliz. La palabra Londres, London, Oslo, la ciudad Oslo, Lasanna, Estambul, Seúl, esta clase. Esto es una clase. Ya luego cuando toque lo que es el caso nominativo y cómo se presentan las cosas, hablaremos sobre esto. Pero esta significa esto. Esta clase. Esto es una clase. En ruso, en presente, se omite el verbo ser o estar. Así que ellos dicen literalmente esto clase. Esta clase. Esta stol. Esta es una mesa y stool. Y esta es una silla. Esta stol y stool. Esta lampa y globus. Globus es un globo esférico de mapa. Esto es una lámpara, esta lampa y esto es un globo, un mapa globo. Tam окно. Allí está la ventana. Tam доска. Ahí está la pizarra. Tam карта. Ahí está el mapa. Y por último, para terminar con lo que son las consonantes duras. ¿A cuánto tiempo llevamos aquí? Sí, queda bastante tiempo. Tenemos la R y la sh. Sonidos que nuestra lengua no diferencia muy bien. Pero tenemos que aprenderlo. Si no, como decimos aquí, vamos a fallar bastante. Vamos con estos sonidos. Miren. Sha, sho, shu, shui. Escuchen. Shui. Yo escribo sh y, pero pronuncio i. Y vemos sh. Yo escribo sh ye, pero pronuncio sh y no shie. Y no shi. Yo digo shui, escribo sh i y pronuncio i. Shui. Escribo sh ye y pronuncio sh. Esto es pura ortografía rusa. Ya, yo, yu. Lo mismo con la shui y la she. Escribimos je y pronunciamos j. Escribimos je ye y pronunciamos je. No hay i. Tenemos sha, ya. Escuchen, sha. No hay vibración en mis cuerdas vocales. Ya las hay. Yo, shu, yu. J, shi. Sha, ja. Vamos con palabras.
Шапка, шарф, шар, шум, шутка. Shapka es el gorrito, es el gorro ruso que te cubre las orejas contra el invierno. Sharf es como una, ¿cómo se llama esto? Una bufanda. Shar es una pelota. Shum es ruido. Shutka es una broma. Shkaf es un armario. Школа es la palabra escuela. Карандаш es la palabra lápiz. Хорошо es la palabra bien. Bien es decir que estoy bien o que está bien. Más palabras. Tenemos наш, наша, наше, наши, ваш, ваша, ваше, ваше. Муж, гараж, багаж. Mush significa marido. Garage viene para garaje. Bagage tiene dos significados. Puede ser las maletas, pero también puede ser una tripulación. Ваш муж, ваш garage. Aquí yo sí voy a pronunciar la sh como una g, porque le sigue una g. Y ese ваш garage, ваш bagage. Y seguimos con esto, con ejemplos unidos. Это шапка. Это тоже шапка. La palabra тоже significa también o tampoco. Si lo niegas es tampoco. Это шкаф. Это тоже шкаф. Это шарф. Это тоже шарф. Это школа. Это тоже школа. Y ahora podemos aprender a cómo preguntar cosas. Vemos esta palabra, la palabra что. Se escribe che-te-o, pero no se pronuncia. ¿Por qué? Yo llamaría puro estilismo de ortografía rusa. Es para guardar la etimología, a decir verdad. Y suena un poquito difícil así, что, aunque hay palabras que dicen cht, hay palabras que tienen, pero no voy a discutir las excepciones. Что significa qué. Y tenemos las preguntas principales. Что это? Tú le preguntas a un ruso, что это? Y él te va a responder, это фото. Ejemplo, si hay una foto, te va a decir el nombre de lo que es. Это фото. Что это? Это наш дом. Esta es nuestra casa. Что это? Это наш сад. Что это? Это наша машина. ¿Y qué significa кто это? ¿Quién es este? ¿O quién es esta? ¿Quiénes son estos? ¿O quiénes son estas? Vamos a hacer más ejemplos con что. Что это? Это наш клуб. Что это? Это наш гараж. Что это? Это наша школа. ¿Это ваша машина? Да, это наша машина. Esta es la máquina de ustedes, su carro. Sí, este es nuestro carro. ¿Это ваша кошка? Кошка significa gata. Es una gata. ¿Это ваша кошка? Да, это наша кошка. Можно, se puede, o se permite. Нужно, se necesita o es necesario. Важно es importante. Journal, una revista, no significa periódico, aunque es un préstamo francés, no significa periódico. Los rusos tienen su propia palabra para periódico. Esto significa revista. Пожалуйста, una palabra que van a ver mucho. Пожалуйста significa por favor. Se escribe пожалуйста, pero no se pronuncia así porque sea muy difícil. La gente dice simplemente пожалуйста.
Muy bien. Miren estas expresiones. Что это? Это журнал. Можно. Пожалуйста. ¿Qué es esto? Esto es un periódico. Se puede. Se omite si puedo tomarlo. Se omite. Nada más dices можно. Y responden, пожалуйста. Sigo, claro. Por favor, dale. Это ваш карандаш? Да. Можно? Пожалуйста. Y ya. Hemos terminado ya con las principales consonantes duras. Vamos a terminar con la C. Ya que con estas, para luego en el siguiente video empezar con las consonantes blandas, pero siempre tengo que explicar también las vocales. Lo bueno es que tengo aquí sobre esto, pero eso lo veremos ya en el siguiente video. Así que vamos con la C. La C, ya habíamos dicho que es como un sonido de una T y una S juntas. Simplemente golpeamos los dientes cuando pronunciamos una S. C, C, C. Y vemos tsa, tso, tsu, tsi, tse, tsi. Pasa lo mismo con la R y la Sh, solo que sí se permite escribir una I y una I, aunque ambas van a pronunciarse como I. Hay que oír esta diferencia, se escuche muy bien. Tsa, sa, tso, so, su, tsu, si, tsi. Escuchen muy bien. Tsa, sa, tso, so, su, tsu, si, tsi. Bien, vamos. Normalmente la tse se utiliza con palabras de origen extranjero que en nuestra lengua materna es con una C. Ejemplo, para circo es con una C. Bueno, circ, circ. La palabra circo. Cifra, cifra. La palabra cifra en español es con C. Center, center. Es la palabra centro. Y sí, lo que escucharon fue en la T y entre la T y la R de center. Hay como una pequeña vocal ahí. No se escribe, pero se pronuncia, ya que el ruso no permite, como a diferencia del francés, decir center. No dice, el ruso dice center. No, no, no. Suena muy, muy feo. Es simplemente center. Concert, concierto. La palabra concierto, ¿verdad? Es con C. Atzi, atzi. La palabra padres. Vemos que hay una T y una C. Por ende, hay que hacer una pequeña pausa. At y luego tzi. At y luego tzi. Atzi. Kantzi. Kantzi. La palabra fines. La palabra cañetz. Cañetz significa fin. Kantzi significa fines. Abrazzi. Escuchen muy bien. Es un poquito difícil, lo sé, pero escuchen. Abrazzi. Hay que hacer una pequeña pausa para pronunciar bien la consonante. Abrazzi. Modelos. La palabra modelos. Viene la palabra, su singular es образец. Ya hacemos ejemplo conocido. Что там? Там цирк. Цирк тоже там? Да. Цирк тоже там. Tam, habíamos dicho que significa allí. ¿Qué está por allí? Allí está el circo. ¿El circo está también por ahí? Sí, el circo también está por ahí. En el 6, Center Tam. Da, Center Tam. Y ya con la I краткая, la I краткая se utiliza al final de las palabras por lo general. Solo vamos a ver al principio de palabras con préstamos. Siempre lo ven aquí en estos ejemplos de los sonidos que está al final. Ay, hoy, my, muy. My es mayo, por cierto. Muy, mío, твой, tuyo o tú. Свой,
de uno. Esto, pronombre personal, irá cuando toquen los pronombres personales. Moi, moi, mío, мои, míos, твой, tuyo, твои, tuyos, свой, свои, de uno, varios objetos. Мой план, мои планы, mi plan, mis planes. Твой журнал, tu revista. Твои журналы, tus revistas. Y por hoy terminamos. Recuerden por favor suscribirse al canal si no lo han hecho. Denle like, compartan esto para por lo menos al que todo interés que aprender esta lengua, que es un infierno a veces, pero da buenos resultados para tanto aprender otra lengua como para conseguir ciertos materiales como libros, revistas, juegos, etcétera. Ayuda mucho. Dicho esto, me despido. Chao.